ХӀинца цара тӀом а бахбелла, бахбелла, генабаьлла, адам гӀелделла. Уже всё, что смогли, русские сделали, мунафики сделали. Референдум йина, тӀом бина, оккупация йина, геноцид йина, выбораш йина. Уже они тоже на выдохе. Вот теперь нужно где-то завершить, вот на финишной черте лаьтташ ду хӀара хӀума ду. ТӀаккха тахана чӀогӀа цхьа удобный хӀума ду гӀазкхашна мотт, хӀара хьакха ду хьуна, кафиров шаьш хӀоттийча, что это угодная фигура для них. Нет. Цунна тӀаьхьахӀоьттина жоьлка царах везаш кхузахь стаг вац. ТӀаккха для нас это удобная фигура. Почему? Потому что против него можно объединить всех. Даже гантемировцев, даже авторхановцев, даже далдиона теркистернаш, Сирхан Дудаев везнарш, ца везнарш, со везнарш, ца везнарш. Массарна даже хӀокху махкахь берана бӀаьрг ваца веза, и ца веза, цуьнан кӀант ца веза. Поэтому, по-моему, настал момент сегодня объединить народ против этого негодяя. А для этого хаза ас охьа а хиъна, хаза хьо юххе охьа а хаийна. ХӀунда аьлча главный козырь у этих Кадыровых, что цуьнан кӀант, иза дӀо цхьана деша вахийтиний, хьовсал, шенаш ма бац, кхидерг, важдерг. Вот. Даже и Асланбек, Пубек декъала хилла аьлла, цхьана метте хьах ца ди цара иза. Ни в одном месте. Понимаешь? Ца лаьа царна. Вот. Иштта яхана момент ю. Цундела яхана даже аса мелера Фатима цӀа ялийна, хьо схьавалийна, хаза охьа а хойшина. Вот меттехь со ву, президент ву. Вот. ХӀо метте сайн махкахь ву, хӀо метте суна юххехь сан доьзалхо ву, хӀо меттехь дуьйхьа суна юххехь сан кӀант, сан йоӀ ду. Тхайн синош, тхайн дегӀмаш цу гӀазотана дӀаделла ду, цу гӀазкхий, цу мунафикий пусар дӀадеш дац, корта охьатаӀор далуш дац, Дала мукъ лахь хӀара мохк цхьа къарчех цӀанбийр болуш ду. Тхо метте тхайн махкахь ду. Цундела, давайте, бусалба верг, нохчо верг, кийрахь дог дерг, гӀазкхи ца везарг, и Кадыров ца везарг, тхуна тӀаьхьахӀотта, тхо хьалха хӀутту, хьалха довла шуна. Вперёд! Последний решительный удар. Аьлла, иштта цхьа всеобщий призыв йича, суна схьахетарехь, дуккха адам цунна дуьхьал даккхалур дара, и потом можно было действительно вот где-нибудь придушить. Цхьа баккхий тӀемаш боцуш дӀадоьрзур дара хӀара дуьхьал. Цхьа иза жоьлкий караделла, сейчас они сами всё перепутали, не знают, где русские контролируют, где контролируют эти кадыровцы. Цхьа хаос ю дуьхьал. Там сегодня, по-моему, обстановка меняется. Сейчас долу меттиг ца гойтуш, крайне осторожно, хаза ларлуш болх бе. Хьадика йойла, маршалла массаьрга. Аллаху акбар.